El sol se hundía en el Mediterráneo como una herida abierta, tiñendo el agua de un rojo que me recordaba la sangre de mi propia alma destrozada. Eres un monstruo, Álvaro. Nos has matado a todos con tu egoísmo. Gritó mi madre desde el umbral de la casa familiar en el barrio del Carmen. Su voz rompiéndose como las olas contra las rocas de la playa de la Malvarrosa. En ese instante, con la maleta en la mano y el corazón latiendo como un tambor de las fallas, supe que había cruzado el Rubicón. Elegí a Julián. Elegí el viaje. Elegí ser yo mismo. Y el precio era mi familia. Mi Valencia. Mi todo. Valencia siempre ha sido para mí un laberinto de secretos y pasiones contenidas. Una ciudad que huele a azahar en primavera y a pólvora en marzo. Cuando las fallas iluminan las noches con sus fuegos artificiales que parecen promesas de libertad. Nací en el corazón del Carmen. En una casa antigua de paredes encaladas donde mi padre, un carpintero orgulloso de su linaje valenciano, tallaba muebles como si cada tajo fuera una oración al santo de la familia. Mi madre, con sus manos callosas de coser pañuelos de seda para la Semana Santa, me crió con cuentos de abuelas que hablaban de amores eternos y de la tierra que no se abandona. La familia es el ancla. Álvaro. Me repetía ella mientras preparaba la paella los domingos, con el arroz dorado como el sol de nuestra huerta. Pero yo, desde niño, sentía que esa ancla me ahogaba, que mis sueños se perdían en el fondo del mar como tesoros olvidados. Tenía 18 años cuando descubrí que mi corazón latía al ritmo de los chicos. No de las chicas que mis amigos perseguían en las fiestas de la Tomatina. Fue en una noche de verano, en las calles empedradas del Rusafa, donde el calor pegajoso del aire me hacía sudar secretos. Vi a un chico bailando bajo las luces de neón de un bar clandestino. Su silueta esbelta moviéndose como una llama en la brisa. Se llamaba Mateo. Y esa noche, en un callejón oscuro perfumado a jazmín, me besó por primera vez. Sus labios sabían a sal y a rebeldía. Y en ese beso, Valencia se convirtió en mi Sodoma personal. Pero Mateo se fue al amanecer, dejando solo un número de teléfono que nunca contestó. Y yo volví a casa con el alma marcada, jurándome guardar el secreto como un relicario prohibido. Los años pasaron como las procesiones de la Virgen de los Desamparados, lentas, solemnes, cargadas de incienso y mentiras. Estudié arquitectura en la Universitat Politécnica, diseñando edificios que soñaban con alas, mientras mi vida real era un plano rígido de obediencia. Mi padre, con su bigote canoso y su devoción al Real Madrid, el Barça es el diablo. Hijo. Planeaba mi futuro, un buen trabajo en una constructora local. Una novia de buena familia. Quizás la hija de los vecinos, con sus ojos marrones y su falda plisada. Mi hermana pequeña, Carmen, de 15 años entonces, era la joya de la corona, estudiosa, piadosa, el sueño de mi madre hecho carne. Yo era el hijo mayor, el que debía sostener el mástil familiar, no el que se mecía en vientos prohibidos. Fue en mi 25º cumpleaños cuando Julián irrumpió en mi mundo como un torbellino del Levante. Lo conocí en la playa de la Malvarrosa, durante una de esas tardes en que el mar parece susurrar confidencias. Él era mochilero, un argentino con acento porteño que hacía que las palabras bailaran como tango en las Ramblas de Buenos Aires. Aunque nunca había estado allí. Tenía 28 años.
Ojos verdes como los algarrobos de la albufera y una sonrisa que desarmaba fortalezas. ¡Ey! Valenciano. ¿Me prestas tu toalla? La mía se la llevó una ola traicionera. Me dijo, riendo mientras el agua le chorreaba por el pecho bronceado. Yo, sentado con un libro de Gaudí en las manos, sentí que el mundo se inclinaba. Le presté la toalla. Y con ella, mi corazón. Hablamos hasta que el sol se ocultó. De viajes que él había hecho por el mundo, Marruecos, Tailandia, las playas de Bali, y de mis sueños reprimidos de diseñar puentes que unieran continentes. La vida es un río, Álvaro. No un estanque. ¿Por qué te quedas quieto? Me desafió. Y sus palabras fueron como el primer sorbo de horchata fresca en un día de canícula. Esa noche, en su hostal cerca del mercado central, nos besamos bajo la luz de una bombilla desnuda. Y su cuerpo contra el mío fue la revelación que había esperado toda la vida. Julián olía a sal marina y a aventura. ¿Y en sus brazos? Por primera vez. No me sentí roto. Pero el amor. En Valencia. Siempre viene con espinas de naranjo. Al día siguiente. Mientras caminábamos por el jardín del Turia, ese río seco convertido en parque que serpentea la ciudad como una vena verde. Le conté mi secreto. Soy gay. Julián. ¿Y mi familia? No lo sabe. No puede saberlo. Él me abrazó fuerte. Su aliento cálido en mi oreja, entonces. Hagamos que el mundo lo sepa por nosotros. Viajemos. Álvaro. Dejemos que Valencia sea el principio. No el fin. Sus palabras eran poesía. Pero yo sabía que eran un abismo. Mi padre acababa de enfermarse, un infarto leve. Nada grave. Pero suficiente para que mi madre me mirara con ojos de súplica. Quédate. Hijo. Eres nuestra fuerza. Los meses siguientes fueron un baile precario entre la pasión y el deber. Julián se quedó en Valencia, trabajando como guía turístico en las Torres de Serranos, contándole a los visitantes historias de conquistadores y moriscos mientras yo diseñaba planos en una oficina asfixiante. Nuestras noches eran robadas, cenas de fideuá en tugurios de El Cabanyal, donde el mar rugía como un amante celoso, paseos bajo la luna por el Puente de las Flores, donde nos besábamos sin miedo, aunque siempre vigilando las sombras. Él me enseñó a soñar en grande, imagina. Álvaro. Nosotros dos en la ruta de la seda. O en los fiordos noruegos. Tu talento para la arquitectura. Mi espíritu nómada. Seríamos invencibles. Pero la familia es un pulpo con tentáculos que no sueltan. Mi madre organizó una cena para presentarme a Isabel, la hija de un constructor amigo de mi padre. Es perfecta. Álvaro. Católica. Valenciana de pura cepa. Y con un futuro estable. La casa olía a ajo y a traición. Julián. Enterado. Me envió un mensaje, diles la verdad. Mi amor. O nos vamos ya. Mi corazón latía como el tambor de una banda de fallas. Esa noche, después de la cena, donde forcé sonrisas y toqué la mano de Isabel como si fuera un plano equivocado, fui a casa de Julián. No puedo. Aún no. Le dije. ¿Y él?
con ojos heridos. Solo asintió: el tiempo es un ladrón. Álvaro. No dejes que te robe la vida. El conflicto estalló en Navidad. Bajo las luces parpadeantes del árbol de la Plaza de la Reina. Mi padre, recuperado pero frágil, me pidió que prometiera quedarme en Valencia para siempre. Eres mi heredero. Hijo. La carpintería. La familia. Todo depende de ti. Julián. Desde Buenos Aires, había ido a visitar a su hermana por las fiestas. Me llamó llorando: vente conmigo. Álvaro. O esto se acaba. Elegí. O creí elegir. Le dije a mi familia que me iba de viaje por un año. Para inspirarme en mis diseños. Mi madre palideció, mi padre golpeó la mesa: cobarde. Abandonas a tu sangre por caprichos. Pero el verdadero Op, el que me lanzó al vacío, fue cuando confesé todo. No es un capricho. Amo a un hombre. Soy gay. El silencio fue un terremoto. Mi madre se santiguó, mi padre me escupió: fuera de esta casa. Degenerado. No eres mi hijo. Carmen. Mi hermana. Solo lloró en silencio. Salí con una maleta y el corazón en pedazos. Directo a la estación del AVE, donde Julián me esperaba con un billete a Madrid. El primer paso de nuestro periplo. Valencia se desvanecía en la ventanilla como un sueño roto. Y yo. Por primera vez. No me disculpé. Nuestro viaje comenzó como un cuento de hadas andaluz: tren a Sevilla, donde bailamos sevillanas en la feria de abril tardía. Sus manos en mi cintura como raíces en tierra fértil. De allí a Granada. Escalando la Alhambra al amanecer, donde el albaicín nos vio amarnos en un riad escondido, con el aroma de té moruno envolviéndonos. Julián era mi sol, mi guía. Y en sus brazos, el peso de la familia se aligeraba. Pero los secretos, como las cuevas de las Alpujarras, se acumulan en la oscuridad. Llegamos a Barcelona en un autobús polvoriento, con el olor a mar y a asfalto caliente pegado a la piel. Julián insistía en viajar lento, para saborear. Mi amor, decía. Y yo, aún herido por el exilio de Valencia, me dejaba llevar. La Sagrada Familia se erguía como un sueño inacabado. Un espejo de mi alma, hermosa, incompleta, desafiando al cielo con sus torres espinosas. Paseamos por el Parc Güell, donde los mosaicos de Gaudí brillaban como confeti bajo el sol catalán. Y allí, en un banco curvado, Julián me propuso algo que me heló la sangre: hagamos esto oficial. Una pareja. No solo amantes. Dime que me amas para siempre. Lo dije. Por supuesto. Te amo, Julián. Eres mi hogar. Pero en el fondo, un susurro valenciano me recordaba: los hogares se queman en las fallas. Esa noche, en un hostal del barrio gótico, hicimos el amor con la pasión de quien huye de demonios. Sus gemidos eran música flamenca. Y yo me perdí en él, olvidando las cartas que mi madre me enviaba, quemadas sin leer, como herejías en la Inquisición. Vuelve, hijo. Dios perdona.
decía una que se coló en mi mochila. Pero Dios. ¿Dónde estaba cuando mi padre me maldijo? El viaje nos llevó a Bilbao, donde el Guggenheim nos envolvió en sus curvas de titanio. Un monumento al futuro que yo diseñaba en sueños. Julián, con su cámara colgada al cuello, capturaba cada momento, mi risa ante las esculturas de Jeff Koons. Mi silueta contra el Nervión. Eres mi obra maestra, murmuraba. Y yo creía en sus palabras como en las promesas de un torero antes de la faena. Pero los primeros cracks aparecieron en San Sebastián. En una noche de pinchos y chacoli. Él recibió una llamada de su ex. Un tal Diego. Un bailarín de tango en Buenos Aires. Es nada. Amor. Solo un viejo amigo. Dijo. Pero su voz tembló como una hoja de parra en vendaval. No pregunté. El amor. En su ceguera. Es un pañuelo en los ojos del toro. Continuamos a Galicia, donde las rías nos mecían en ferries alados. Y en Santiago de Compostela, bajo la lluvia pertinaz, visitamos la catedral como peregrinos. Esto es por nosotros, dijo Julián, arrodillándose ante el Botafumeiro. Por un camino que nos una para siempre. Lágrimas mías se mezclaron con la llovizna. Y en ese momento, creí en redención. Pero la familia, como un fantasma de las nieblas gallegas, no me soltaba. Carmen me escribió, papá está mal. Álvaro. Vuelve. Mamá reza por tu alma perdida. Respondí por primera vez, mi alma está aquí. Diles que los quiero. Pero no puedo ser lo que no soy. El clímax de nuestra luna de miel itinerante fue en las Canarias. En una Tenerife brumosa donde el Teide nos vigilaba como un dios volcánico. Alquilamos una cabaña en el Parque Nacional. Y allí, bajo estrellas que parecían fallas eternas, Julián me confesó su secreto. O al menos, parte de él. Álvaro. Antes de ti, Diego no fue solo un ex. Me dejó porque no podía comprometerme. Tengo miedo de ataduras. Sus palabras fueron un puñal. Pero lo abracé, yo soy tu atadura voluntaria. Hicimos el amor con la furia del océano Atlántico. Y al amanecer, juramos fidelidad en la cima del volcán. Con el humo sulfúrico como testigo. Regresamos a la península en ferry. Aterrizando en Cádiz, donde el carnaval nos disfrazó de payasos en un mundo absurdo. Julián se volvió distante, sus ojos, antes verdes praderas, ahora eran pozos de tormenta. Necesito espacio, dijo una noche, después de una función de chirigotas que nos hizo reír hasta las lágrimas. ¿Espacio? ¿Después de todo? Grité. Y él, con voz quebrada, no es por ti. Amor. Es cosas de familia. Su familia, una madre viuda en Córdoba. Un hermano en la Legión. Pero yo olía la mentira. Como el azahar podrido en una huerta descuidada. El conflicto estalló en Córdoba. En el patio de los naranjos de la mezquita. Habíamos planeado una semana allí. Pero Julián desapareció una tarde. Lo encontré en un café del Judería, hablando animadamente con un hombre de acento andaluz. No era Diego.
sino un primo suyo. Pero la intimidad en sus gestos me revolvió las entrañas. ¿Explicaciones? Exigí al volver a nuestra pensión. Él suspiró, es solo charla familiar. Tú. Con tu Valencia. ¿No entiendes? Golpeé la pared. El yeso crujiendo como mi orgullo, mi familia me echó por ti. ¿Y tú ocultas la tuya? Esa noche. Dormimos espalda con espalda. El silencio más pesado que el calor cordobés. Al día siguiente. Propuse volver a Valencia. Para cerrar heridas. Dije. Él accedió. Pero con reticencia. El ave nos llevó de vuelta. Y Valencia me recibió con su abrazo traicionero, el olor a paella en las calles. El Turia fluyendo verde bajo puentes que yo había soñado diseñar. Fui solo a la casa familiar. En el Carmen. Mi madre abrió la puerta. Demacrada. Con un rosario en la mano. Hijo. No dijo más, me abrazó. Y lloramos como en los velorios de Semana Santa. Mi padre. En su taller. Me miró con ojos de hielo, ¿has vuelto? ¿Arrepentido? Negué con la cabeza, no. Solo a despedirme de verdad. Le conté de Julián. De nuestro viaje. De mi amor. Él palideció, maldito seas. Has mancillado nuestro nombre. Carmen. Ahora de 20 años. Intervino, papá. Déjalo. Álvaro es feliz. Pero la discusión escaló, mi padre sufrió un segundo infarto. Leve. Pero el médico dijo, estrés. Demasiado. Me culparon. Como al chivo expiatorio en las procesiones. Salí de allí con el alma en cenizas. Directo a nuestro piso alquilado en Rusafa. Julián no estaba. Su mochila. Gan. Una nota, lo siento. Álvaro. No puedo ser lo que quieres. Vuelve a tu familia. Adiós. El mundo se derrumbó. Llamé. Mensajes. Nada. Valencia. Mi exilio y mi refugio. Se convirtió en tumba. Los días siguientes fueron un calvario de agua bendita y lágrimas amargas. Me instalé en un pequeño apartamento en el Cabanyal. Cerca del mar. Donde las olas lamían la playa como lenguas de consuelo. Valencia. Con su mezcla de modernidad y tradición. Me acunaba y me hería, pasaba por la Plaza de la Virgen. Donde las flores de los patios competían en belleza. Y recordaba cómo Julián y yo habíamos soñado plantar un jardín propio. Ahora. Solo regaba macetas solitarias en mi balcón. Mirando el horizonte donde él se había desvanecido. Investigué su rastro como un detective en una novela de Vázquez Montalbán. Llamadas a su hermana en Buenos Aires, Julián está bien. Pero no quiere hablar. Mensajes a amigos comunes en Barcelona, silencio. Una noche. Ebrio de vino de Requena. Busqué en redes sociales y encontré una foto, él. Sonriente. En las playas de Ibiza. Con un brazo alrededor de un chico rubio. El caption, nueva aventura. Libre. El puñal se hundió más profundo. ¿Reacción? PHNN. Claro. Lancé el teléfono contra la pared.
gritando obscenidades en valenciano que harían sonrojar a un marinero de la Albufera. ¿Cómo podía traicionarme así? Después de mi sacrificio. De mi confesión. De mi exilio. Pero el odio se mezclaba con autocompasión. ¿Y en las madrugadas? Cuando el mar susurraba secretos. Me preguntaba, ¿fui yo el traidor? Elegí el viaje sobre la familia. Pero ¿y si Julián fue solo un espejismo? ¿Un escape de mi cobardía? Mi terapeuta, una mujer de Torrent con acento suave, me dijo, el amor no es una deuda. Álvaro. Es un regalo. Y tú te lo regalaste a ti mismo. Sus palabras eran bálsamo. Pero el herida supuraba. La familia. Meanwhile. Era un campo minado. Mi madre me visitaba a escondidas, trayendo platos de alipebre que comía con culpa. Tu padre te extraña. Pero el orgullo. Es como el Ebro en crecida. Carmen. Ahora mi aliada. Me contaba, está mejor. Pero pregunta por ti. Dice que reza por tu enfermedad. La palabra me erizaba la piel. Una tarde. En un arrebato. Fui al taller de mi padre. Él tallaba una cruz. Sus manos temblorosas. Papá. No es una enfermedad. Es quien soy. Me miró. Y por un segundo. Vi lágrimas, entonces. ¿Por qué duele tanto? Salí sin respuesta. Pero algo se rompió, el hielo se agrietó. El verdadero Cao Trao llegó en las fallas de 2026. Un año después de mi partida. Valencia ardía en gloria, las ninots gigantes en las plazas. El olor a pólvora y churros. El rugido de la mascleta en la Alameda. Yo. Solo en la multitud. Bebía cerveza en un bar de la plaza del ayuntamiento cuando lo vi, Julián. De espaldas. Riendo con un grupo de turistas. Mi corazón se detuvo como un reloj en la hora de la muerte. Me acerqué. Voz ronca, Julián. Se volvió. Pálido como un fantasma de las hogueras de San Juan. Álvaro. Dios. La multitud nos rodeaba. Ajena. Mientras él balbuceaba excusas, no pude. Amor. ¿El miedo? Mi familia me presionó. Dijeron que eras una fase. Que volverías. ¿Una fase? La rabia me cegó. Me abandonaste. Después de todo. Grité. Y la gente miró. Él. Con voz quebrada, lo sé. Lo siento. Pero mírate, estás aquí. Libre. Libre. La palabra me golpeó. En ese momento. Un entendimiento profundo, su traición no era solo cobardía, era un espejo de mis propios miedos pasados. Discutimos en un callejón. Lejos del bullicio. Diego volvió. Confesó al fin. No físicamente. Pero en mi cabeza. ¿Y tú? Eras demasiado real. Lágrimas suyas. Mías. Te amé. Julián. Pero me rompiste. Él extendió la mano, dame otra chance. Dudé. El corazón dividido como el Turia seco. Pero entonces. Vi a mi familia en la distancia, mi madre.
Mi padre en silla de ruedas, Carmen empujándola. Mirando un ninot de un amante fugitivo. Mi padre me vio. Y por primera vez. Levantó la mano en saludo. No en maldición. Elegí. No a Julián. Sino a mí. Adiós. Le dije. Y me fui. Caminando hacia ellos a través del humo de las fallas. Mi madre me abrazó, mi padre murmuró, hijo. Volvamos a casa. No era perdón total. Pero era un puente. Uno que yo diseñaría. Julián se fue al amanecer. Solo con su mochila. Yo. Por primera vez. No lo perseguí. La reconciliación con mi familia fue un proceso lento. Como el secado del barro en las huertas valencianas después de una tormenta. Volví a la casa del Carmen. No como el hijo pródigo. Sino como un hombre renacido. Mi padre y yo hablamos poco al principio, sobre fútbol. Sobre el tiempo. Sobre los muebles que tallaba con manos más firmes ahora. La vida es como la madera. Álvaro. Me dijo una tarde. Lijando una mesa. Dura. Pero se dobla si la tratas bien. No mencionó mi orientación. Pero en sus ojos. Vi aceptación tácita. Como el sol que sale tras la niebla de la albufera. Mi madre cocinaba con renovado vigor, paellas donde el conejo y el caracol bailaban en arroz perfumado. Recordándome que el amor se teje en hilos cotidianos. Carmen. Ahora en la universidad estudiando literatura. Se convirtió en mi confidente, eres valiente. Hermano. Más que yo. Juntos. Planeamos viajes cortos, a la Costa Brava. A Teruel. No huyendo. Sino sanando. Valencia. Con sus mercados bulliciosos y sus procesiones devotas. Se convirtió en mi lienzo, diseñé un puente peatonal sobre el Turia. Curvo como un abrazo. Simbolizando conexiones rotas y rehechas. Julián reapareció en sueños. Pero el odio se disipó como humo de mascleta. Meses después. Recibí una carta suya. Posmarcada en Lisboa, te vi en las fallas. Libre. Eso es lo que siempre quise para ti. Perdóname. Te amo. ¿Siempre? No respondí. Pero la quemé en una hoguera simbólica en la playa. Con el mar como testigo. El perdón no era para él, era para mí. Mi vida floreció en raíces nuevas. Conocí a Rafael en una exposición de arquitectura en el IBAM, un profesor de la UPV. De 50 años. Con barba plateada y ojos que veían más allá de los planos. No fue pasión fulgurante. Sino un amor maduro. Como el vino de Utiel Requena, conversaciones profundas sobre Le Corbusier y Lorca. Paseos por la ciudad de las artes donde el futuro se curvaba en ópera. No te pido ataduras. Me dijo en nuestra primera cena. En un restaurante de la Marina. Solo caminar a tu lado. Y caminamos. Sin mochilas pesadas. Solo con el ritmo de Valencia latiendo en sincronía. La familia lo aceptó a su manera, mi madre lo invitó a la Magdalena. Mi padre le pidió consejo sobre una restauración. No era perfecto, hubo cenas tensas. Miradas de reojo. Pero era humano. Como las fallas que queman y renuevan. En mi cumpleaños 32. En la Malvarrosa al atardecer,
Ese mismo sol que una vez me hirió. Reuní a todos, familia. Rafael. Amigos del barrio. Brindamos con cava. Y por primera vez. Grité al viento, soy gay. Y estoy orgulloso. La multitud aplaudió. No por escándalo, sino por celebración. Mi padre levantó su copa, por ti. Hijo. Por nosotros. El final no es un lazo perfecto. Porque la vida, en España, es un flamenco apasionado. Impredecible. Con giros que duelen y elevan. Julián fue mi tormenta. Mi familia mi ancla. Rafael mi puerto. Y yo. Álvaro. Dejé de disculparme. Valencia. Con su mar eterno y sus naranjos tenaces. Me enseñó que el exilio es solo el principio de un regreso más fuerte. Ahora diseño no solo edificios, sino puentes entre almas. Recordando que el amor, en todas sus formas, es el verdadero viaje. Y así, bajo el cielo estrellado de la huerta, con el aroma a azahar en el aire, encontré mi paz. No en la huida, sino en la verdad.